Situasaun ne'e akontese iha loron 22 fulan ne'e, mais ou menus tuku 3 lokraik oras Timor-Leste. Ho akontesimentu ne'e, pasiente ne'e rasik hato'o kedas ba seguransa, maibé seguransa labele halo buat ida. Pasiente ne'e mós informa situasaun ne'e ba nia maluk pasiente sira seluk, hodi buka tuir, no ikus mai hetan duni mane ne'ebé tenta atu hafuhu ema hariis iha hariis-fatin laran. Saya kan ada mandi sama anak saya yang paling besar, yang umur 13 tahun. Iya. Waktu kita mandi, kita di kamar mandi yang sama. Sebelum kita masuk, ada laki-laki itu yang lewat. Jadi kita sempat, sebelum tutup pintu, orang laki itu sempat mengintip kita. Memang melihat, oh, siapa yang mandi. Oke. Jadi waktu kita sudah tutup, saya lagi ngobrol sama anak saya mandi di dalam situ. Waktu saya ambil gayung air ke bawah dalam posisi jongkok, anak saya bisik-bisik, "Mah, Mah, ada tangan di atas." Oh iya, langsung saya berdiri, itu posisi kepalanya udah muncul, jadi udah saya langsung gebrak gini, langsung dia orangnya lari keluar. Koordenadór Forsa Tarefa no Mitigasaun Surtu COVID-19, Rui Maria de Araújo, hatete, insidente ne'ebé akontese iha fatin izolamentu Tasi Tolu, jestór sira iha izolamentu rejista ona, hodi foti medidas atu labele akontese tan. Insidente ne'ebé akontese iha fatin izolamentu, iha Tasi Tolu, jestores sira husi izolamentu rejista ona i foti medidas preventivas oinsá labele akontese tan. Pasiente ne'e husu ba Sentru Integradu Jestaun Krize atu foti medidas ruma hasoru ema ne'ebé hatudu hahalok la di'ak ne'e. Efigénia Babo, GMN.